Республикань конфликтной комиссиянь прявтокс Александр Каторова педагогикань наукань докторось, профессорось арась 5 иеде теде икеле. Сестэ ЕГЭ-нь цётамотнень коряс ульнесть ламо пшкадемат. 200-то ламо апелляцият рузонь, математикань, обществознаниянь ды историянь коряскак. Истямо тевень видестэ, домкасто ванкшномга, нолдазельть методической рекомендацият, конатнесэ тешкстазель баллтнэнь аволь ансяк кастомадо, но и киртямодо. Мезесь лездась конфликтной комиссиянь важодемантень. Ней апелляциятнень ламочись киртявсь кеменьксть. Компьютерной программась теезь истя, што сон свал кочки седе покшонть баллонть, чтобы эйкакштнень седе вадря улевель. Зярдо апелляция сёрмады эйкакшось, сон несы вана кодамо-бути вейке заданиянть и несы, што он те заданиянть коряс, даже критерийтнень коряс эряволь бу седе ламо, сон истя арси, получамс баллт. А ведь роботась проверяви аволь ансяк се позициянть, конанть лангс сон апелляция сёрмадсь, мезде арсесь. Роботась проверяется весе целанек, а целанек косо-бути седе ламо путсть, а косо-бути, может быть, и а саты. Или лисни истяяк, кодамо-бути критериянь коряс алов туи, кодамо-бути критериянь коряс кузи верев. Мелят даже зярдо вана ваннынек неть апелляциятнень, плюс получасть вейке балл 5 ломанть, а минус 7 ломанть. Ну и, конечно, теде мейле пек аламонь саты сы мелезэ сёрмадомс апелляция. Эрсить, конечно, истяткак тевть, зярдо математикань коряс, информатикань коряс, особенно информатикань коряс ульнесь истямо вейке случай, зярдо эйкакшось предложил нестандартное решение, и те нестандартные решения васенце зярдо экспертнэ проверясть, ну, эзизь чарькоде, мертяно. Эзизь чарькоде, сёрмадсь эйкакшось апелляция, и теде мейле сонензэ максозельть натой 3 дополнительные баллт. Но лияткак тевть эрсить, примеркс, рузонь келень коряс ульнесь истямо ситуация, зярдо сёрмадсь апелляция, зярдо проверизь, вейке экспертэсь жализе, ну, кода-бути, кода мерить рузтнэ, притянул за уши, теманть эйкакшось неправильно определил, тосо текстэнть, конась ульнесь максозель для анализа. Вот, а сынь вана тосо ниле позицият, конат сюлмавить вейке вейке марто. Бути темась неправильно определенная, весе лиятнеяк тосо уже кодаяк а лововить, не считаются. И лиссь истя, што сонензэ эйкакшонтень ниле баллт натой сократили. Вот истяткак тевть эрсить. Поэтому, ну, нет, мерян, нет исключения из правил, но бути уж эйкакшось уверен, пек уверен, што сонзэ тосо баллтнэ должны улемс седе ламо, сестэ, конечно, эряви молемс, потому что весе минь роботатнень проверясынек заново. Экспертнэ, специалисттнэ пек вадрят, потому что эксперт в качестве эксперта сайнесынек чаще всего сехте сеедьстэ председателей комиссии предметной. Вот. Ну и еще вузовской работник, конат профессионалт, конат могут максомс ответ эрьва кодамо кевкстема лангс, конат вадрясто содасызь предметэнть, конат вадрясто содасызь и критерийтнень, конатнень коряс оцениваются. Важодемась, кона теезель аволь ЕГЭ-нь бланконть лангс, а невтеви экзаменэнь результаттнэсэ. Апелляциятнень ванкшномадо комиссиясь мелень путозь важоди эрьва тев топавтоманть лангсо. Баллтнэнь ламочинть конфликтной комиссияс совицятне эсь мельсэ ды пшкадемань коряс а полавтнить. Роботатнень зярдо макссынек эксперттнэнень проверямо, минськак а содасынек кинь, потому что сынь весе шифрованнойть, то есть без фамилии, фамилиятнень и эйкакштнень несынек ансяк сестэ омбоце чистэ, зярдо уже собеседованиясь мартост ютавтови. Проверявить весе сынь заранее, седикеле, за день. Вот, подводится итог, тосо экспертнэ сёрмадыть письменные заключения по поводу объективности проверки, вадрясто правильно проверять, неправильно проверять. Ну и потом уже толковасызь эйкакштненень, объясняют, мезень кис путозь вана неть или тонатне баллтнэ, неть или тона баллтнэ. Роботатано весе под видеокамерами, то есть и проверкась ютавтови, и онлайн видеосъемка моли. И роботанок весе вансызь, вансызь и ситуационный центр Саранскойсэ, и Московоньсетнеяк, конат вана Рособрнадзорсо, конат проверяют весе, или отслеживают весе ЕГЭ-сэ роботанть, сынь вансызь и куда проверить экспертно неть роботатнень, и подают автови сонсь вана апелляционной процедурась. То есть, кода эйкакштне тозонь совить, должны тосо и документы проверяем в обязательном порядке, чтобы кисэст кияк илязо са. И сынь имеют право самс тозонь аваст марто, тетяст аваст марто, ну а бути тетяст аваст арасть, опекун сестэ. Эрсить минек истят ситуация, то бабаст ветясызь, то репетиторост мартост ветясызь. Приходится вана ветнень, весе нетнень мекев кудов кучомс. Родительтнень истямо функцияст аштемс и ванномс эйкакшост лангс, чтобы эйкакшонзо, эйкакшозо илязь обидя. Секс мекс вступать в диалог сынь не имеют права, потому что роботанть сёрмадызе сонсь эйкакшось, сонсь эйкакшось и получи ответ сеть кевкстематнень лангс, конат сонзэ улить. Бути эйкакшонтень уже 18, то путь, сон сонсь совершеннолетний, сон вполне имеет право ськамонзо. Но бути арасть 18, тоже ськамонзо может самс тосо и, в общем-то, все дела сакшныть, особенно городской она. 12-й гимназиясто пек ламо сакшныть обычно. Лицей для одаренных. Сынь обычно якить ськамост родительтеме. Вот. Сынь сыть, кевкстемаст улить, кевкстематнень лангс, получить ответ. Ну, тесэ вана ульнесть истя, несколько случаев истят, зярдо эйкакшось аволь даже баллтнэнь мельга сы, а сы секс, мекс интересэзэ ули, кода сонзэ проверить. Вот нетнень лучше якамс, конечно. Почему? Потому мекс секс, что может улемс истя, что баллось костояк алов пры. А те киненьгак а эряви, конечно. И чисто из любопытства якамс тозонь, конечно, а эряви. Кочказь баллтнэнь коряс ве мельс а прамодо пачтяма экзаменэнь цётамотнень яволявтомадо мейле 2 чинь перть. Апелляциясь на нарушение порядка проведения экзамена, те невтемань кис аудиторияс бути кияк эйкакшонтень мешась сёрмадомс вадрясто роботанть, сестэ сон, пока еще эзь лисе пунктстонть, может сёрмадомс апелляция до выхода с пункта, потому что бути лиси тосто, уже кияк тензэ мезеяк а мери. Но бути апелляция удовлетворенной карми, сестэ сонзэ результаттнэнь аннулируют, и в дополнительное время зярдо карми, сестэ может пересдать те экзаменэнть. Вот. Но истятнэ минек эрсить пек аламо, обычно эрсить истят, конатнень минь не имеем права даже ванномс. Ну, пример, сонсь телефон марто сась, сонсь телефононть неизь, и еще и апелляция сёрмады. Кинь лангс сёрмады апелляция? Эсензэ лангс, эсензэ прянзо лангс, мекс превензэ эзь сато телефононть кадомс. Ней ведь а ваныть, пользовался сон, не пользовался, тень лангс кияк а ванны. Главное, а мерить совамс телефон марто, а мерить шпаргалкат кодаткак кандомс. Уже предупреждают, наверное, в течение всего 11 класса, в течение года. Кортыть тенст, чтобы сыльть экзаменэв ансяк ручка, паспорт, ну и ведне, тосо корштамс, шоколадка. Больше мезеяк саемс а эряви. Бути ломанентень маряви, эйкакшонтень маряви, что баллтнэде аламо сонзэ, сон вана сёрмады апелляция. Ламот пользуются спецсвязью, сёрмадсть апелляция, аволь эсенст самс а эряви Саранскоев, кандсызь школантень, косо ульнесть допущены к сдаче ЕГЭ, и тосто уже по спецсвязи отправляют по электронной почте вана тезэнь, минек апелляционной комиссиянтень, РЦО, тосо ломань ули, кона чисто по нескольку раз проверясы те вана электронной почтанть, ну и бути улить, тосо апелляцият минь тенст истя жо вансынек. Поэтому можно и самс, можно и а самс, можно не тратить ярмакт тень лангс. В общем-то, сейчас весь техника теемс позволяет. Эряви меремс, экзаменсэ топавтозь заданиятнень несызь сынсь эйкакштнеяк. 3 иеде икеле тейсть пек паро тев Рособрнадзорось. Ней эрьва эйкакшонть ули эсензэ личной страничказо интернетсэ, козонь паспортонь даннойтнень коряс сон сови. И тосо сонзэ весе роботатне. Важодевкстнэ, конатнень сон сёрмадынзе, ну, Ц, конечно, разделэсь, сынь весе тосо максовить. То есть эрьва эйкакшось после проверки уже может эсензэ роботанзо ловномс заново, ванномс, кодат ильведевкст тейсь. Ванномс может аволь ансяк сонсь, но кияк, кодамояк педагог марто, особенно сень марто, конась вадрясто содасынзе критерийтнень, конатнень коряс путовить неть баллтнэ. Секс мекс бути неть критерийтнень а содасыть, тон тонсь ильведевкс теят, нолдат. Эйкакштне ведь зярдо сёрмадыть неть роботатнень, сынь свал кавтолдыть, эрьвась, но переживает, мертяно. Мезесь-бути стувтови, мезе сёрмадсь. Кудов озыть, ёвтнесызь родительтненень, што вадрясто теезь, вадрясто сёрмадызь, а сынст баллтнэ мекс-бути аламот. А ней бути ули косто ванномс, сынь вансызь. Ну и теде мейле, конечно, кармасть седе пек арсеме молемс апелляциянь сёрмадомо или а молемс. Содазь, конфликтной комиссиянь прявт путовксось важодематненень объективной питнень максомась. Комиссиясонть кеветее эсь тевень содыця специалистт. Александра Каторова тешксты, экзаментэнь максомо эйкакштне свал молест паро мельсэ. Тень пингстэ кирдемат ЕГЭ-нь ютавтомань весе вешематне ды талномавтомо невтемс содамочитнень. Сестэ кармить седе ламо вадря результатт ды кепетезь мельёжо.